السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors, سنكمل درس traitement de texte معالجة النصوص. وصلنا في l'activité numéro 4 insertion d'objet dans un document. Alors, اش كنعنيو insérer un objet يعني هي إضافة عنصر أو عناصر إلى ملف Microsoft Word. Et parmi les éléments qu'on peut insérer, alors يمكننا نضيفو مثلا أرقام للصفحات، ممكن إضافة رأس الصفحة ورجل الصفحة، يمكن إضافة أيضا الحرف الكبير اللي يكون قبل الفقرة كتسمى لوترين، ممكن إضافة لي بوس و لي نيميرو يعني داك الرموز أو الأرقام اللي كيكونوا في الفقرات، يمكن إضافة زون دو تكست يعني فين يمكن نكتب النص أو نانسيغي اون ايماج، يمكن لي نضيف أيضا لا دات اي لور. أول سؤال في النشاط رقم 4 هو ouvrir le document règle de la vie اللي كنا سميناه حنايا règle de la vie 1 de l'activité numéro 3 qui existe dans le sous-dossier mes textes. Alors في هذه الحالة mes textes كاين سي ان سو دوسي اللي لوكال او. على بالنسبة لكم نتوما كتبتكم اما او دي او اف. Alors pour ouvrir le document règle de la vie 1 في هذه الحالة اما غادي نمشي نكليكي على اونغلي فيشيي و ابخي اوفغير، او هذه في حالات مثلا الا كان عندي لا فونيتر ديال الوورد مفتوحه. alors sinon il faut chercher soit sous PC بالنسبه لويندوز 10 او اورديناتور بالنسبه لويندوز 7 وكتبحث على لي ديسك لوكو اما او او دي او اف ومن بعد chercher لو دوسي. على بالنسبه لي انايا عندي لا فونيتر ديال الوورد ديجا مفتوحه، alors غادي نمشي نكليكي على fichier après ouvrir ce PC. alors je cherche disque local E ou disque local E نديرو دوسي ديالي ومن بعد لو سو دوسي وغادي نفتح règle de la vie 1. هذا بالنسبة للسؤال الأول. alors السؤال الثاني هي insérer deux pages en utilisant l'onglet insertion sur deux pages. alors c'est-à-dire غنضيفو صفحتين جديدتين لو دوكيمون ديالنا اللي كيحتوي على صفحة واحدة، ولكن قبل خصني ندير الكارسور à la fin du texte باش ما يتقسمليش النص ما بين لي باج اللي خصني نانسيري لي باج فيد à la fin. alors من بعد كنمشي لونغلي insertion la zone ديال لي باج نكليك على سو دو باج pour insérer la deuxième et la troisième page, c'est-à-dire au total on a 3 sur 3, c'est-à-dire 3 pages et le curseur كاين في la page numéro 3. alors السؤال الموالي énumérez votre document, c'est-à-dire غنضيفو أرقام الصفحات بثلاثة ديال le document règle de la vie 1. alors pour le faire alors دائما غنستعملو onglet insertion من بعد il faut chercher numéro de page كاين haut de page ou bas de page. alors on va utiliser bas de page من بعد نبحثو على cercle كما في la version ديال الفرنسية. alors après كاين la page 2 et la page 3. La question suivante, c'est insérer le paragraphe numéro 1 dans les pages 2 et
3. D'abord, il faut sélectionner le paragraphe. Contrôle, insert pour copier ou le bouton droit copier. Alors après, il faut chercher la page numéro 2, Shift Insert, et la page numéro 3, Shift Insert. Alors, سؤال موالي dans la partie d'en-tête de page غادي نكتبوا formation et la partie pied de page غادي نكتبوا traitement de texte. Alors c'est-à-dire في هذه الحالة خصنا نضيفوا رأس الصفحة ورجل الصفحة. Alors دائما غنستعملوا l'onglet insertion, pied de page et en-tête de page. Alors insertion, en-tête de page. Alors في هذه الحالة ما محتاجينش 3 غنكتبوا فقط كلمة واحدة غنختار فقط هذا النوع. غادي نكتبوا formation في رأس الصفحة اللي كاينها. غادي نكتب traitement de texte في رجل الصفحة de texte. هنا يمكن لي نخليه هكا aligné à gauche أو نديرها aligné à droite. اللي لاحظتوا بالنسبة لهنايا الكيرسور مازال في البي دو باج. على باش غادي نخرج من البي دو باج ولا لونتيت دو باج. على في هذه الحالة خصني إما كليكي هنا في لا زون دو تكست أو لا زون دو ترافاي باردون، ou bien on clique sur fermer l'entête et pied de page. Alors la question suivante, c'est couper les pages 2 et 3. C'est-à-dire, on doit supprimer les 2 pages qu'on a créées dans la question numéro 2. Alors pour le faire, alors إما كنمشي affichage, on cocher هاد volet de on clique على page. Alors les 3 pages. Ou bien on clique directement sur page qui existe dans la barre d'état. Alors après, on va afficher marque de paragraphe. On va supprimer le paragraphe de la page رقم 3. Alors il faut sélectionner les éléments كلهم on clique على supprimer ou delete ou supprimer élément par élément. Alors نفس الشيء بالنسبة la page 2. Il faut sélectionner les éléments كلهم, supprimer et backspace et il reste une seule page. Alors باش نحيدو هاد l'onglet de navigation كنكليكي عاوتاني على نفس الشيء على page ونحيد هاد marque de paragraphe ونكليكو على marque de paragraphe. على بالنسبة لباقي الأسئلة غنخليهم في فيديو آخر إن شاء الله.